Arkadaşlar size şimdi muhteşem bir kremden bahsedeceğim. Bu ürün Fear Balm ve %97 natural içeriğe sahip bir ürün ve kuru öksürükte, balgamlı öksürükte çok iyi geliyor. Göğüs ve ayak altına sürüyorsunuz ve dinleniyorsunuz. Ve çok kısa sürede öksürüğünüzün geçtiğini göreceksiniz bu ürünle. Tavsiye ederim çünkü şu anda mevsim geçişlerinde ve kışın ortasındayız. Ve dolayısıyla çok fazla öksürükle alakalı problemler var. Bir de salgın var zaten. Dolayısıyla kendinize iyi bakmanız lazım. Kuru öksürükte, balgamlı öksürükte Fear Balm için bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Görüşmek üzere.